Кадури ағай, әлеге вақытта һеҙ үҙегеҙҙе нисек тояһығыҙ? Аллаға шөкөр, бик яҡшы тоям. Һеҙ ниндәй һорауҙан ҡурҡаһығыҙ? Ундай һорау юҡ минең өсөн ҡурҡҡан. Сөнки мин асыҡ кешемен, асыҡ һөйләшәм. Эштә лә шулай, тормошта шулай. Төрлө һорау бирә алаһығыҙ, төрлөһөн. Ә балаларҙы алдағанығыҙ бармы? Балаларҙы алдау оло гонаһ. Алдарға ярамай балаларҙы. Балаларҙы яратыр кәрәк, һөйөргә кәрәк, уларға ярдәм итергә кәрәк. Белемгән туғандарын белем бирергә уларға уҡытыр кәрәк. Юҡ, алдағаным юҡ. Уны дөрөҫ әйтәм. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, егеттәр. Башлайбыҙмы эшебеҙҙе? Һаумыһығыҙ, Ҡадури ағай. Минең исемем Зөлфиә була. Нисек килеп еттегеҙ, нисек хәлдәрегеҙ? Һаумыһығыҙ, Зөлфиә. Хәлдәребеҙ, Аллаға шөкөр, яҡшы өйҙә килеп еттек. Машина менән йүгереп, һеҙҙең менән осрашырға, һеҙҙең менән һөйләшергә, аңлашырға. Һаумыһығыҙ, минең исемем Сафия һәм минең һеҙгә шундай һорау. Һеҙ бала сағығыҙҙы нисә йәштән иҫләйһегеҙ? Минең бала сағым ауылда үтте, Ушал районында. Иҫләйем 4 йәштәр тирәһендән. Иҫләйем бейеп йөрөгәнемде. Иҫләйем тоҡсай тағып. Минең апайым Белорет ҡалаһында уҡый ине. Апайыма юлланғанды май алып ашарға. Шулар иҫтә ҡалған. Ама минең исемем Эльмир була. Имән? Һеҙ бәләкәй саҡта спорт менән дуҫ инегеҙме? Мин ауылда үҫкәс, беҙҙең Ушал районында бик тауҙар күп, өлкән-өлкән тауҙар бар. Ҡыш булһа, шул тауҙарҙан ҡайтмай торған юҡ. Саңғыла шуғабыҙ. Көҙ көндәрендә, яңы йылға хәтле, боҙ асыҡ ваҡытында хәккей уйнайбыҙ, кәңкеләр шуғабыҙ. Бара торғайныҡ мәктәпкә саңғыла ҡыш көндәрендә. Йәй көндәрендә велосипедта бара торғайныҡ. Минең исемем Зөлхизә була. Һеҙ бәләкәй саҡта йыш эш боҙа торғайнығыҙмы? Эш боҙа. Былай эш боҙғаным иҫемдә юҡ. Беҙҙең ғаиләлә атайым менән инәйем тәртип тоттолар. Сөнки беҙҙең 6 бала үҫтек бергә. Тәртип булды. Эш боҙғаным иҫтә юҡ. Апайҙарым да һеңлегәш тә эш боҙғаны булманы. Беҙҙең ғаилә шул тәртипле булды. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, минең исемем Таһир. Мотоциклда йөрөй беләһегеҙме? Беләм. Атта? Атта йөрөгән бар, күптән йөрөгән юҡ инде. Бала саҡта беҙ ауылда күбәй тарттырып, колхоз эшендә бик күп йөрөгә тура килде. 4-нче кластан алып, 7-нче классҡа хәтле. Хатта шул күбәй тарттырып, мин йәй көне 6-нчы класста уҡығанда велосипедка аҡсал эшләп алдым. Атта йөрөй беләм. Әлбиттә, күптән йөрөгәнем юҡ. Әгәр ҙә мине бултырһам, иҫкә төшөр тип уйлайым. Һаумыһығыҙ, минең исемем Әлиә. Минең шундай һорауым бар. Һеҙҙең холҡоғоҙ кемгә оҡшаған? Атайығыҙғамы, әллә әсәйегеҙгәме? Минең холҡомда атайымдыҡы ла бар, әсәйемдеке лә бар. Әсәйем бик сабыр кеше инде. Әсәйҙәр бөтәгеҙ дә беләгеҙ, бик сабыр булалар. Шулай бит. Атайымда сабырлыҡ та булды, ҡыҙыулыҡ та булды. Ир кешегә ул хас холоҡ. Һеҙ армияла хеҙмәт иттегеҙме? Беҙҙең нефтяной институтта булды военный кафедра. Беҙгә 2 йыл хеҙмәт итергә эләкмәне. Беҙ хеҙмәт иттек кафедраны тамамлағас, 4-нче курсты бөткәс, 6 ай армияла хеҙмәт иттек. Беҙҙең специальность буйынса турбопроводтар төҙөп, аэродромдарға ебәргә инде бензин, майҙар алып барырға, шундай беҙҙең һалдат хеҙмәте булды.
Зөлхизәгә тагыла. Әз Минзәлә апай менән касан таныштыгыз? Без 60 ел, 1960 елда безнең Рәсәй урамында асылды интернат мәктәбенең яңа бинаһы. Ошо интернатка, яңа бинага безнең маршрут хөкүмәте 600 ашу баланы йыйды укырга. Мин дә килдем Ушал районыннан. Минзәлә апайыгыз шулай ук килде шул ук елда Әлшәй районыннан. Без электик бер класска, 7 А классына. 60 елдан шутлаһагыз, менә ничә ел була инде ул? 55 ел танышбыз. Һезгә нинди катын-кызлар охшай? Бик кызык сорау. Миңа башкорт хатын-кызлар охшай. Менә безнең апайларыбыз, инәләребез, кызларыбыз шундай матурлар, шундай тәртиплеләр, шундай ярдәмсәлләр, хәстәрлеләр. Улар иң тәүдә кайгырталар үзләренең балалары турында, ирләре турында, гаиләсе турында. Үзләренә хатта вакытта калмай. Бу вакытта үткәндә миңа башкорт хатын-кызлары бик охшай. Минең хатыным Минзәлә апайыгыз башкорт. Нисә яшьтә өйләндегез? Өйләндемме? Безгә 23 яшь булгач, Минзәлә апайымны өйләндек. 69 елда. Беренче булып туды, Азамат исемле. Һәр бергә яшәйбез инде 47 ел була Алла бирһә. Нисә тапкыр гашык булганыгыз булды һәм нык итеп апайды гына яраттыгыз, бәлә тагы бер кемдә яртканыгыз булдымы? Һәрәм бик хатмарлы. Бер яктан ябай. Кеше үз гомерендә гашык була дип уйлыйм, бала сагында, мәктәптә укыганда, балалар бакса йөргәндә, шулай бит. Шуннан улгая башлагас, мәктәптә укыганда, институтта укыганда, бала сактагы яратуда ашыктар улар үтеп китә. Менә тормыш юлына баскас, Минзәлә апайга дозраткас, 10 класста мин гашык булдым Минзәлә апайга. Шуннан бирле бергә без. Башка гашык булган юк. Рәхмәт. Һез катыныгызды үпкәләткәнегез бармы? Үпкәләдәр менә тормышта яшәгәндә була дип уйлыйм. Була ул бит үпкәләү килеп сыгарга мөмкин ябай гына мәсьәләнән. Мин үпкәләргә тырышмаям. Әгәр дә үпкәләһә, алак килешәбез, ярашабыз. Булай озак үпкәләшеп йөргән юк. Атыныңыз һеҙҙе һәр саҡ аңлаймы? Улым менә ғаилә ҡорып йәшәгәс, хатын менән ир араһында аңлашыулы булырға тейеш. Безнең тәрбиәбеҙ ғаиләлә бер булған. Без интернат мәктәбендә бергә тәрбиәләндек. Бер үк уҡытыусылар уҡытты беҙҙе, бер үк тәрбиәселәр тәрбиәләне. Бер телдә һөйләшәбеҙ. Ул бик менә тормошта йәшәгәндә бик мөһим. Шуның өсөн безнең аңлашылмаулыҡ бик һирәк була. Әгәр дә аңлашылмаулыҡ килеп сыҡһа, ул хәлде һөйләшеп, аңлашып, уны арттырып, бүрттереп йөрмәйсә генә. Ҡатынығыҙға һуңғы тапҡыр ҡасан сәскә бүләк иттегеҙ? Һуңғы тапҡыр йәй көнө, быйыл. Һеҙҙең өйҙә кем лидер? Безнең өйҙә мин лидер тип, мин баш тип йәшәмәйҙәр. Ғаиләлә һәр бер эш буйынса үҙебеҙҙең бар обязанностарыбыҙ. Һәр шул эште үтәйбеҙ инде. Хатынымның үҙенең эштәре бар, минең үҙемнең эштәре бар. Улай итеп, күкрәккә һуғып, мин лидер тип, мин ғаиләнең башы тип йөрөгәнебеҙ юҡ. Беҙҙең ғаиләлә мына Минзәлә апайығыҙ улларыбыҙҙы тәрбиәләй,
атайдың рухында. Мына менің атайды білігет деп, шының үшін бала тәрбиелі ойынса, қатын бұларға тейіш бірінші орында. Ер кеші бұл қараға тейіш өдінің ғайләхін, ақсаштарға тейіш, еші бұларға тейіш, ғайләхіне фатир алырға тейіш. Бұл тәрбие бойынса, атайдың дәрежеге бек юғар бола тейіш. Өдінің тәртебі бойынса, өдінің еші бойынса, өдінің ғайләхіне қарашы бойынса, қатынына қарашы бойынса, балаларға қарашы бойынса. Құдайға ашана қылма. Құдайға ашанам. Намаз оқи қылма. Намаз оқиым. Біз Мизел апайығыз менен 2006 жылда хаж қылдық, Мәкке қаласына бардық, Мәдина қаласында болдық. Хажға барғас, мен намазға бастым. Мизел апайығыз әдәрек алдаматқан. Хәдір 5 тапқыр намаз оқибыз. Күн айында. Һеҙ ни өсөн мәсет төҙөргә булдығыҙ? Ул һеҙҙең хыялығыҙ инеме? Кеше хыял менән генә яшәргә тейеш түгел. Кеше үҙенең йәшәүешендә берәй маҡсат ҡуйырға тейеш. Мәктәптәр ябыла башлағас, клубтар ябыла башлағас, ауылда шундай мәҙәни үҙәктәр бөттө. Без 2000 йылда ауылға ҡайтып, халыҡҡа һөйләп үҙебеҙҙең шундай тәҡдимебеҙҙе, улар менән кәңәшләшеп, Ушалар районының Рафиға ауылында мәсет һарға булдык. Хәҙер эш башланып китте. Хәҙер мәсетебеҙ исеме Абдрахим, минең атайымның исеме. Мәсетебеҙ эшләй 11 йыл, Аллаға шөкөр. Хәҙер был мәсет, беҙҙең мәсетебеҙ әйләнде беҙҙең ауылыбыҙ өсөн рухи мәҙәниәт үҙәгенә. Унда беҙ алып ҡайтабыҙ шағираларҙы, яҙыусыларҙы, артисттәрҙе, дини кешеләрҙе саҡырабыҙ. Беҙҙең янында Миндәк тигән ауыл бар, Илмәк тигән ауыл бар. Ошо ауылдарҙан саҡырабыҙ балаларҙы. Унда беҙ уларҙы дингә өйрәтмәйбеҙ. Алып килгән кешеләр үҙҙәренең тормош юлын һөйләйҙәр. Мәсеттең роле хәҙер ауылда беҙҙең рухи мәҙәниәт үҙәге булып китте. Әлбиттә, төрлө беҙҙең ислам динендә бар дини байрамдар, уларҙы үткәрәбеҙ. Беҙҙең шул теләгебеҙ тормошҡа ашты, Аллаға шөкөр, мәсетебеҙ эшләй. Миңзәлә апайға ҡайтҡанда, һеҙ уның холҡоноң ҡайһы яғы менән һоҡланаһығыҙ, ҡайһы яғын үҙгәртер инегеҙ? Зөлфиә, кешенең холҡон үҙгәртергә ярамай. Бына кеше нисек тыуған бит. Бәләкәйҙән ул Алла Тәғәлә биргән төҫ башында, холҡонда кешене ҡабул итергәрәк, ул кеше нисек һиңә осраған ул кеше. Мин бер нәмәһенә үҙгәртмәҫ инем, бер ҡасанда. Холҡо нәмәһе оҡшай. Бая әйтеп үттем бит баяғы. Беҙҙең тәрбиә оҡшаш. Беҙ эшләйбеҙ ғаиләбеҙ менән, 2 улыбыҙ да, Миңзәл апайға менән мин дә эшләйбеҙ 2 предприятиела, мына торба үткәргестәрҙе таҙартыу ҡорамалдар эшләү буйынса. Ул нәмә ул? Мына нефтепроводтар, газопроводтар исә бысрана бит инде. Шул бысраҡты сығар кәрәк торбанан, торопроводтардан. Нефт барға тейеш заводтарға таптада көйө. Газ барға тейеш таптада. Шуларҙы таптада итеү өсөн кәрәк ҡорамалдар. Уларҙың төрлөһө була, төрлө ҡорамалдар. Шуларҙы үҙебеҙ уйлап табып, үҙебеҙ эшләп, уларҙы ебәрәбеҙ беҙҙең һатып алыусыларға. Улар Рәсәйҙә йәшәйҙәр, Рәсәйҙә эшләйҙәр. Ана уйлап ҡараһағыҙ, Рәсәй өлкән бит инде. Ана алысын иҫенә төшөрҙө, ҡайҙа инде өлкән икәнен бит. Камчатканы беләһегеҙ бит? Камчатканы алып, көн байышта Ленинградты, Санкт-Петербургты беләһегеҙ бит. Ҡаҙағстанға ебәрәбеҙ, Прибалтика илдәренә ебәрәбеҙ, унда Латвия, Эстония, Литваға ебәрәбеҙ. Мына әгәр дә ҡараһағыҙ, мына беҙҙең торопроводтарҙа мына нисегә икән. Мына кешенең ҡан тамырҙары күп бит бит. 1,000 километр ҡан тамырҙары.
Мына безнең газопроводтар, нефтепроводтар. Шул ук қан тамырлары безнең илебез өчен, безнең Ресей өчен, Башкортстан өчен. Мына безнең Башкортстан ереннән бик күп нефтепроводтар үтә. Беләгездер бит. Газопроводтар үтә. Мына безнең ут та бар бунда утырган студияла, йылыла, шулай бит. Мына алсам футболка утыр, ишемәгем бит. Чөнки безгә газ килә. Безнең машиналар йөри, шул нефтепроводтар килгән нефтьте эшкәртеп, бензин эшләйләр, майдар эшләйләр. Булай күләмен әйткәндә, безнең Рәсәйдә 240 мең километр газопроводтар бар. Ул күп була бит ул. Күп. 50 мең нефтепроводтар бар. 50 мең километр. Зөлфия канагатмы? Һеҙҙең балаларығыҙ һеҙҙең менән ғорурланамы? Уйлам горурлана. Без бергә эшләйбез. Ошо яшьтә булсак та бергә эшләгәнгә улар бик безнең эшләй алганга улар хокланалар инде. Чөнки ул бергә эшләү, балалар белән бергә эшләү, бер предприятиедә эшләү, бер эш буенча эшләү бик яхшы. Бер-бердән аңлашыу. İşte türlü hal bulhala anlaşıp işlev. Bir-birine kengeş verip işlev. Biz de bunlarla bik uğurlanabız. Şöyle bizimle işe alganlarına. Ular yanlış işleder, biz özümüzün iş tecrübesini, turmuş tecrübesini onlara vermeye tırışabız. Нисек уйлайһығыҙ? Нимә кәрәк бәхетле булыр өсөн? Бұл сыңыл бик ней һорау. Фәлсәфи һорау була инде ул. Бұл һорауга төрле яуап бирергә була. Әгәр дә кешенең гаилә бар икән, яраткан хатыны, балалары бар икән, ейәндәр, ейәнсәрләре бар икән, яраткан эше бар икән, илдә тыныслык икән, ул үзе бәхет. Кеше үзенең һәр бер көнен шатланып каршыларга тиеш. Һәм дә һәр бер көненә Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйтеп йокларга ятырга тиеш. Ашу үзе сыңгыл үзе бер бәхет. Һез йырларга яратагызмы? Булай мен кыскырып, халык алдында йырлаганым юк. Булай үдем булганда йырлайым. Үдем өчен генә. Кеше өчен түгел. Һезгә ниндәй көй иң күбе охшай? Урал. Урал көй охшай. Һиңа охшаймы? Охшай. Әллә йырлай берәңме? Белмәйм. Һез ниндәй булһа музыка коралында уйнарга беләгезме? Мин бәлки чакта уйнайдым гармунда, мандолинада. Беләбез сыңгылмы? Беләгеде. Баянда. Баянда уйнайдым. Мин дә баянда уйнайдым. Хәзер күптән уйнаганым юк. Вакыт та юк хәзер уйнарга, шул уйнайны белек. Акурада уйнарга беләгезме? Урда уйнаганым бар. Хәзер беләм дип әйтә алмыйм, чөнки күптән уйнаганым юк. Безнең интернет мәктәбендә укыганда унда бик күп булды кружоктар. Бейеү кружогы, баян кружогы, килде Әлфәм Исхожин дигән агай. Әлфәм агай да беләһегез бугай. Балалар шулай бит. Әлфәм агай Башкорттың курайын, Башкорт халкыбызның милли инструментын хаклап алу буенча бик олы эшләр эшләне. Ул интернетка эшкә килгәч тәрбиясе булып, уны җитәкчелеге астында курай уйнарга өйрәндек. Гафу итүне беләгезме? Үзенең настар алдында гафу итәргә тиеш. Әгәр дә берәй кеше һиңа настарлык эшләһә, унда эш буенча уйлайым бик яхшы мәкалә дип. Язмышты үткәрткән вакытыгыз булдымы? Язмышты үзгәртеп булмай ул. Яхшы гамәлләр кылып, яхшы эшләр эшләп, һин шул язмышыңды байыта алаһың. Гаиләң алдында, минем белән бергә эшләгән кешеләр алдында, илең алдында, кем һиңа мөрәҗәгать итәләргә ярдәм итеп, изге эшләр эшләп. Хәтта һин үзеңнең язмышыңды байытып яшәй алаһың. Үтәртергә ярамый да, ул кирәкмәй дә. Шулай дип уйлыйм. Канагатмы?
Ысын ир-ат өсөн тормышта иң мөһиме ул нимә? Ер кеше өсөн тормышта үз һүзендә тора белү. Һинең гаилә алдында булган бурысыңны бөтенләй тәвәл итеп үтәү. Гаилә корып, балалар тәрбияләп, уларга белем биреп, шулай итеп яшәү. Зөлфия? Ололар яшьтәрҙә әрләргә ярата. Һеҙ нисек быға ҡарайһығыҙ? Әлләргә ярамай эштәрҙе. Уларҙың йәшәү өсөн белергә тырышыу кәрәк. Уларҙан белем алып, уларҙың белгәнен белеп, дөрөҫ итеп, оло кеше үҙенең тәжрибәһен бирергә тейеш. Әрләү менән генә йәштәргә тәрбиә биреп булмай. Һеҙ тура һүҙлеме? Эйе, сыңғыл улым, мин тура һүҙле. Ләкин тура һүҙҙе дөрөҫ итеп кешегә әйтергә кәрәк. Тура һүҙҙе әйтергә була, бик ҡаты итеп кешенең күңеле ҡалырға мөмкин. Шул һүҙҙе әйтергә була икенсе төрлө итеп. Кеше үҙенең һәр бер һүҙен әгәр дә берәй кешегә әйтергә теләй икән, ул уйлап һөйләргә тейеш. Кеше һинең һүҙеңдән белем алһын, ғилем алһын, үҙенә кәрәклеген алып, ҡәнәғәт булып, һинең һүҙеңдән ҡалырға тейеш. Һеҙҙеңсә донъяла нимә ул мәңгелек? Беҙҙең тормош үҙе мәңгелек. Ҡадүрия ағай, һеҙҙеңсә бәхет ниндәй төҫтә? Минеңсә бәхет ап-аҡ төҫтә. Аҡ төҫ бәхет төҫө. Иң яҡшы төҫ минең өсөн. Ап-аҡ. Ә һинең өсөн нисек? Рәссам өсөн? Минең өсөн ҡыҙыл. Ҡыҙыл. Эйе. Беҙ бит бөтә төрлө кешеләр, шулай бит? Эйе. Миңә аҡ тип тойола бәхет. Миңә ҡыҙыл тип. Сыңғыҙға күпме? Ал сыңға нисек? Һары. Һары төҫө, бик яҡшы төҫ. Һинең исемең алған һары төҫ менән. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Бик оҡшаны һеҙ менән һөйләшеү. Тағы килегеҙ. Саҡырһаға килеп беҙгә. Мына балалар минең өсөн был сорашу бик мөһим, сөнки балаларҙың уйы беҙҙең уйымаҡ түгел. Бигерәк тә мына бөгөнгө көндә һеҙҙең уйығыҙ бик саф. Үҙегеҙ рәсем төшөрһәгеҙ. Уйлап эшләйһегеҙ. Һорауҙарығыҙ бик матур булды. Шул һорауҙар аша мин аңланым һеҙҙең нисек йәшәгәнегеҙҙе, йәшәүегеҙҙе, һеҙҙең киләсәгегеҙ ҙә күренеп тора. Шул һорауҙар аша. Беҙҙең башҡорттар элек-электән ҡунаҡҡа йөрөгәндә алып килгәндәр бүләктәр. Ана был беҙҙең изге китаптан алынған, изге Ҡоран китабынан алынған намаҙ уҡыу тәртибе тигән китап балалар өсөн. Мына һәр берегеҙгә шул китапты бүләк итәм. Бына сыңғып атырға. Уң ҡулың ҡайҙа? Уң ҡулың. Ана шул уң ҡулымды алырға. Рәхмәт. Так, ҡарайыҡ әле. Зөлфиәгә. Рәхмәт. Был кем, минме? Эйе. Ну, һин шулай күрҙең инде бит. Эйе. Бик яҡшы. Әлиәгә. Унда мин йылмайып ултыраммы? Рәхмәт. Унда ишет аптырап торам, аптырағанмын. Алсын олан өмәшәгән икән. Ана һиңә. Рәхмәт. Молодец.
Рәхмәт. Иң күп һорауҙы Сафия бирҙе ахыры. Әйе. Әле һин репортермы? Әйе. Күренеп тора. Рәхмәт. Мында кем? Һеҙ. Өлкән күҙле, ҡара сәсле. Сәсте буятыңмы? Әйе. Ниңә? Һеҙгә шулай күберәк килешә. Буята ямаdım. Юҡ, ярар, былай ҙа ярар. Кәрәкме? Рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Яҡшы булғана. Зөлхизә нәмә эшләгән икән? Сәс аппаҡ егет. Аппаҡтың нисек күрҙем шулай төшөрҙөм. Белмәйем, просто әйтәм. Рәхмәт. Афарин. Рәхмәт. Рәхмәт. Мыйыҡ эшләнем. Мыйыҡ түгел. Мыйыҡ. Әйе. Матур итеп илебеҙгә, халҡыбыҙға хеҙмәт итергә насип булһын. Һау булығыҙ. Һорауҙары бик ҡыҙыҡ, фәһемле булды. Күп һорауҙары фәлсәфи һорауҙар булды. Уларға яуап биреүе бик анһаттан булманы. Әммә яуап бирергә тырыштым. Кеше күҙендә бөтөн хис тойғолары беленә. Кеше алдай тиһәләр дә, күҙе генә алдай алмай тиҙәр. Шуға ла мин уйлайым, улар алдамай тип. Сөнки уларҙың күҙҙәре бик уйсан, төпкә генә ултырған, тимәк, бик уйланып эшләй. Был осрашыу миңә бик ныҡ оҡшаны. Сөнки ул бик күңелле һорауҙарға яуап бирҙе. Минзәлә апай тураһында ул һөйләгәндә, үҙең ғаилә тураһында һөйләгәндә миңә бик оҡшаны. Минеңсә, Ҡадүр ағай, ул һәүәт яҡтарынан күрәтте. Ул бик аҡыллы кеше. Ул бәләкәй сағында тырышҡан, белемле кеше булам тип. Минеңсә, ҡунаҡ бөтә һорауҙарға ла яуап бирҙе, әммә ләкин ҡайһы берендә паузалар тотто, тимәк үҙенең серҙәре барҙыр. Һорауҙарҙың бөтәһе лә оҡшаны. Бөтәһе лә яҡшы. Балалар әҙерлек алып барғандар, әҙерләгәндәр. Сафия ҡыҙыбыҙҙың һорауҙары бик фәлсәфи һорауҙар булды. Сыңғыҙ улыбыҙҙың, Алсын улыбыҙҙың һорауҙары бик фәһемле булды. Улар йәш бит әле, 11 йәшлек кенә балалар. Шундай һорау бирә алғас, ул бик яҡшы инде. Беренсе тапҡыр студияла төшөрәм. Был һүрәтте мин һор төҫмән һәм ҡара төҫмән төшөрҙөм, сөнки минең күңелемә шулай ятты. Һәм ул нефть менән бәйле булғанғалыр инде. Портретты мин яҡты төҫтәр менән буяным. Сөнки ул бик күңелле кеше булды. Минең бында портретымда бик күп хаталар бар, әммә мин был һүрәт менән ғорурланам, сөнки портрет мин беренсе тапҡыр төшөрәм. Әгәр дә һайлап алырға кәрәк булһан, бына Нуғманова Зөлфиәнең һүрәте минең тәбиғәтемде асҡан дип уйлайым. Уйсан ултырам, шулай итеп Зөлфиә минең ултырғанда, һөйләгәндә күргән. Бик йылмаймайым. Бәлки ул Сафия фәлсәфи һорау бирһә, уйланып ултырғандыр. Шул миңә бүләк итеп бирһәгеҙ, шул һүрәтте алыр инем.